Patrick Rusoke, ori kansara w'egomborora ya Buraru naagira ngu ebi ku byamazire kubaho, ab'ebyokwerinda omuri Hoima bakatandika okuhwerereza omu bihome buri muntu weena owaabaire naateekateekwaho nikwo abatuura boona kuhunga omu kyaro barikutiina okukomwa n'okubingwa. It has been like that like that until of recently when the community burnt a car, a vehicle from here, now the landlord opened that malicious damage and put so many charges on residents. Thereafter there was again a murder where two people were cut and died. They were the workers of the landlord. Again he, he opened files against the whole village now, the murder. So everyone in this village is on fear. They have sleepless nights. Bamwe omu batuura abu twayereebera barikuhunzya ebyabo Baagira ngu embeera ebagumiire ngu ahabw'okuba owaabimanyireho n'otarabimanyireho boona babamariire omu nkomo. Omusaija wange bakamukwata atamazire myezi mukaaga omu nkomo kandi bakamukwata aha musango ogu atakozire. Hati saaha zinu emere yange yoona aha musiri byona babisaayire ebindi babihaigire, tinyine eky'okuriisa abaana, tinyine na sente z'okutwara abaana aha isomero. Omunyaanya akaija anyakuli omu nkomo obwire bunu na busobozi bona bali mu nkomo. Hanu baizire bakusaaha ebintu byona, bakutematema, bakutubinga, tubaire tuli omu nju batuhaire esaaha musanju zonka bakutugamba tugende. Obwire bunu nkusindika ebintu ninfuruka Rwobunyonyi baturagiire turugemu twahika esaaha munaana nitukyarumu. Nsibire ebintu byona ebya bizinesi mbiihireyo mbigarwire ha kyaro ekiheereireho. DPC wa Hoima Jackson Bogere yahamya ku batwire nibakwatayo abarikuteekateekwaho okuba bayejumbiire omu bikorwa by'obuhenda biragiro beitu yatuhamiza ku embeera erikwija kutereera. Tukuume emirembe. Tukuume emiki? Tiimu eno chair eno okuva n'olwaleero njagala balinde mukama waawe abanone teri kuddamu kukola kubanga nebyebakola tetubiraba byebakola ate tusanze baziza miki Fred Mugamba, orikugambwa kuba aine ekyapa ky'eitaka yaagira ngu akatunga ekyapa ky'eitaka rya sikweya mayiro ishatu omu mwaka ogwa rukumi orwenda kyenda n'ena kandi ngu nikikwata omu byaro bishatu ebya Rwobunyonyi y'okubanza omu bicweka bya Karubaare na Kirinda Sojo. Ogu beitu yaahakanisa eby'okugira ngu bariyo nibabinga abantu kifuba. We, we, we've not had an eviction yet and we don't intend to evict anyone but what we are looking at is to have harmony. The only way we can have harmony is to coexist. Those words you are hearing, uh, I just intended to tarnish uh, my name. Emirimo yoona eyemereziibwe ahabw'eibura ry'obusingye omu kicweka eki. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katooto.